Dyma ni, y diwrnod gyntaf o'r prosiect ynni yn Ysgol y Traeth yn Bermo. Daru'r prosiect dechrau tua 6 mis yn ôl efo casglu pres gan y Low Carbon Building Programme trwy dylas fel framework supplier, Cyngor Gwynedd ac hefyd y Parc Cenedlaethol. A be dyn ni'n disgwyl ydy heddiw gorffen roed 3 kW o paneli solar y to, ac mewn bythefnos, dyn ni'n gobeithio gweld y tyrbin gwynt i fyny. Dyma ni, Mr Myfyr, o'r diwedd, paneli solar mynd ar y to, Ysgol y Traeth. Gwych, anhygoel, diwrnod hanesyddol i Ysgol y Traeth. Hwrach i Gwynedd. Wel, yn sicr, ond y ffordd ymlaen yn sicr. O gobeithio, be fydd yr effaith yn y dosbarth o'r paneli yma ac y tyrbin mewn bythefnos? Wel, mi fydd y plant yn dod yn ôl o'n y mis Medi ac yn gweld y paneli ac yn gweld y tyrbin ac yn sylweddoli bod ni yn gallu gwneud rhywbeth yn weithredol yn yr ysgol. Y plant yn athrawon i newid y byd. Wel, fel ar hyn o bryd, mae yna 3 kW o paneli solar ar ôl heddiw, gobeithio. Ac dyn ni'n meddwl bydd hynny'n digon i'r defnydd yr ysgol yn ystod y dydd. Wel, mae hynny'n anhygoel. Fel ddiweddol, mae'r ysgol yn dweud lot o drydan ac yn y blaen. Felly mae feddwl y gallwn ni gynhyrchu'n trydan i gyd yn rhywbeth anhygoel mewn gwirionedd ac yn rhywbeth yn ôl wedi gallu amgylcho. Ardderchog, wel, ymlaen â ni yn cael i gorffen y job. Oce, diolch yn fawr. Hwyl. Mae'r darn yma'n mynd dros y paneli i gadael y panel yn ei lle. Mae'r system yma yn reit diddorol, achos mae'r bwcedi yma sy'n dal y paneli solar wedi cael ei adeiladu allan o plastig sydd wedi cael ei ailgyrchu. Felly mae'r system yn arbennig o dda i'r environment. Dyma ni ar y to Ysgol y Traeth yn Bermo yn gorffen roed y paneli solar ymlaen. Y syniad y cynllun yma ydy defnyddio'r bwcedi plastig sydd wedi cael ei adeiladu gan plastig wedi cael ei ailgyrchu. Mae yna 24 o'r paneli ar y to yma, a mae Rob Harris o'r tîm solar ni yn Dylas yn just gorffen y rai ola. Dyn ni'n gobeithio fydd y paneli yma yn rhoi
o gwmpas 30% o'r trydan mae'r ysgol yn defnyddio. Y paneli ydy'r KC, yn cael y KC 130s, a mae yna 24 ohonyn nhw. Rydyn ni nawr yn rhoi y caps ar y diwedd, wedyn mae'r paneli solar yn cael ei sicrhau bod nhw ddim yn mynd i symud a codi lan. A dyma ni wedi goffen. Dyma beth mae 3 kW o paneli solar yn edrych fel ar y to yma, Ysgol y Traeth.